I go buinte seo. Well, deire an nacht tá an feachtas dearg le fearg ag leanúint aráig agus bhuiáin teol de sáinte chuin nuair a thuirigh na slóite faoi hráideanna bhéal feriste tá cuimhní chahail atá i món an achtas lum an sohanis ó bhéal feriste chuimhe gur mágad a soachta bheling. Catá á lorg a goibh ón mhórthiúil seo dé saharing? Well, go bunasachta trí eileh agin agus tá siad ionta siimplí an chiad eileh atágin na act na Gaeilge cearthainithe a bheith agin an seo na sé chundé. An dara eileh atágin na choras cimsíthe éideis ar gach level idir níos scoileacht go dtí ollscoileacht agus an tríthe cheann na hacuiní cí de phobal na Gaeilge an seo ins na sé chundé. Ach bíú iscuil mo duine ag déirí go príomhach ar na sé chundé an seo. Tá seo mar chud den achtas náisiúnta á séamach I Mála Clia an lá mór Gaeilgean sin agus mar sin de tá na héalamh sin ag teacht faoi sca na néalamh a bhí I Mála Clia. Well, nuair deirteach go bhfuil siad a teacht faoi sca na néalamh a bhí I Mála Clia, d'ascair an lá mór na Gaeilge nó dearg le fearg an feachtas dearg le fearg, d'ascair sé sin go léir ó éirí as an íor chomisnéir atanga Seán Ó Corráin. Agus bhí na moltaí bhí á luaige siúd don aire le teacht a gcórbacht ar héin in na dhéag dó éirí as. Biniad na héalamh na bun éilimh a bhí anna gnám. Tá na héalamh seo ag athróis go mór. An féidir a bheith súil le éilimh nua chur le gach gníomh den bheachtas. Well, níl na héalamh níl siad a gathú ar charabí an taon éilimh a bhí luite leis na sé chundaí ins na bhain éilimh sin na act na Gaeilge ach mar tí me duine an seo tá gas stat ar léich I gceist an seo ar an drochuair agus mar sinnde tá éilimh agsúil I gceist in sa dá áit ach cinneal ag fáas amachas sin tá cinneal min ógraí an chomáid tá cinneal min achtaís fod fad na tíre dascar muitir Conamara bhí siad san mhuigsúil an sin muitir hir conal bhí siad san ag gríomhír san na teangaí. So sílim sa héan ná bhfuil annach túshain sin seo in sa mhórthiúil agus le daine sprágu chuí agus háas le teach amar na sráideanna agus le léirú den mhórphobal go bhfuil an de phobal na Gaeilge agus go bhfuil na cearta seo bhain agus go bhfuil éilimh mhór agus rathartmhór ar na cearta seo. A chuimh bhfuil na héalamh seo ar fada bhfuil siad réadúil dar leat an féidirí a bhaint amach? Sílim gur féidir ní hílim marcan tú ar an mhórthiúil I Mála Clia mar hampla amachcha sin táis ifigin Commissioner Tangi tú sin omlan neusbla. So mar hampla héag rudí a bhaint amach mar a dúirt méid seo sprágu seo daoine teacht amach buine seo le pláistí, buine se le mamithe, babithe, tealaí, éidir teacht amach ar na sráideanna. Sílim ghfuil siad omlan réadal, níl muid ach I ggéirí na rudaí a gealú doin, gealú ach na Gaeilge agus níl sé agin go fáil, mar sin de tuid díreach a churbéime ar seo réist, agus sin ghfuil omlan réasanta agus omlan réadal. Cuimh go gunta, cén áit, cén am agus cé leis ar cóir a gcuoine dul a dangháil. Well, becóir de ahanlinne a bhéil a thuir sin na cheadrad, tíomh mui den Chultarlan ar bhuair na bháil, dálog an seo an sathirnbag seo dara leidéag de bhí ibrin, be mun tuag siúil síos go cearnóg hach an costum, mas féidir le daine bhí, mas fear le daine bhí gáil a dangháil, is féidir gáil héag láidearag ag gmail.com. Well, chuimh ní bheith me héana bhúr damta foríir go bhfuil gradam ceoltíide ceathir á hafad an tránthóna chéana ach go éirí go gealah agus gur maigad a soachta bheith